Damai sejahtera man bandu kam kerina kekelengen kami, si tetap setia bergabung i bas channel YouTube kami enda, lako radu ras kita mempersiapken dirita untuk mengikuti perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda. Jadi kekelengen kami, gegehta tetap bersumber dari Tuhan, e maka i bas kita enggo ersikap siorati Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta enda. Sidahi Tuhan i bas pertotonta, ras kita ertoto. Bapa si mada geluh kami, si mperdiateken kami i bas kerina kecibal geluh kami enda. Bujur i bas keleng atendu, Tuhan. Sampati kami, Tuhan, gelah kami ngasup nuriken ras ngertiken Kata Dibata si menjadi perenungen i bas kami ngikuti perpulungen jabu-jabu. Perlengkapi kami kerina, Tuhan, i bas Kesah Si Badia si nemani kami, i bas Kristus kami reh man bandu. Amin. Perpulungen si ikelengi kami, Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, mari sioge erpalasken 1 Korinti pasal 3 ayat 5 seh ku bas ayat 9a. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Ise kin Apolos, ise kin Paulus? Kami enda pelayan Dibata kap ngenca, si negu-negu kam gelah erkiniteken. Sekalak-sekalak kami ndahiken dahin rikutken si ibereken Tuhan man kami. Aku nuanca, Apolos niramsa, tapi Dibata si erbahanca turah. Si nuanca ras si niramsa labo penting, tapi si penting e me Dibata, sebab Ia nge si mpeturahsa. Si nuanca si niramsa sada aron kap, tapi sekalak-sekalak ibereken Dibata nge upahna rikutken pendahin sekalak-sekalak. Sebab kami sada aron kap ndahiken dahin Dibata, janah kam me jumana. Enda me Kata Dibata si enggo iogeken kami yang menjadi perenungan kita i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda alu tema emkapen sada aron ndahiken dahin Dibata. Syalom man banta kerina, kekelengen kami, i ja pe kam ringan. Berita mejuah-juah i bas kami nari, bas kam nari pe berita mejuah-juah i bas Tuhan, menjadi sada keriahen ras kemalemen ate man banta kerina. Mari, iahken anak jabuta, bereken waktu dengan semangat dan hati yang terbaik untuk Tuhan. I bas kita ngorati Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PJJ-ta minggu enda. Kekelengen kami kerina, adi ngerana kita soal karunia yang Tuhan berikan bagi kita, itu adalah yang berharga man banta. Engkai? Erkite-kiteken setiap pribadi memiliki kemampuan tersendiri. Labo banci uga maka aku bagi kam. Labo banci ka kam uga maka aku bagi Pendeta Neni, tentu tidak. Aku tetap menjadi pribadiku yang diperbaharui Tuhan, ras kam pe bage ka. Kam ras aku, kita kerina memiliki kemampuan dan karunia rohani yang sudah Tuhan berikan bagi kita. Kerina enda tujunna gelah arah kemampuan kita, arah kinirsadan ukurta, kita bersatu hati, memiliki satu tujuan, membangun kula ni Kristus, erdahin guna Dibata, pembarken Berita Si Meriah, enda me dahinta arah karunia pemere Dibata i bas setiap pribadi si enggo sialoken i bas Dibata nari. Jadi tentuna, arah pemere Dibata si pelain-lain e, setiap manusia memiliki keunikan dan kemampuan tersendiri. Enda me iangkatken erpalasken perikopta enda, kekelengen kami. Sada hal yang menjadi pembelajaran bagi kita adalah, terkadang i bas kegeluhenta enda, tanpa kita sadari, kita sudah mengidolakan misalnya sada tokoh, mengidolakan selebritis, mengidolakan pemimpin, ras si debanna. Erkiteken kai? Mungkin si A dan si B memiliki kemampuan yang berbeda, dan si A enda sangat suka sekali kita kepadanya, sangat mengagumi dia, sangat fanatik sekali mengikut dia, dan lain sebagainya. Jadi hal enda me terjadi i bas kegeluhen perpulungen Korinti. Perpulungen Korinti e ngidah sosok Paulus dan Apolos. Adina Apolos memang sangat lihai sekali, sangat pintar sekali berkata-kata, sangat menarik sekali ketika dia berkhotbah. Sementara Paulus, ia bidangna emkapen, ia adalah konseptor. ia sangat pintar sekali menulis. Sementara dua tokoh enda antara Paulus dan Apolos, melala perpulungen ngatakensa, "Ih, aku pihak Apolos, aku pihak Paulus," ras si debanna. Tapi si icidahken Paulus i jenda dari jawaban yang dia berikan adalah bukan mana yang hebat dan mana yang tidak hebat. Tapi Paulus menjawab situasi yang terjadi adalah menekankan pendahin selaku serayan Dibata. Iangkatken Paulus selaku serayan Dibata i jenda, melala kal enda kemampuan yang berbeda Tuhan berikan, gelah ermulia gelar Dibata i bas setiap pribadi yang sudah menerima karunia rohani. E maka nina Paulus, "Aku nuanca, Apolos niramca." Janah ikataken Paulus i jenda kekelengen kami, yang penting itu bukan yang menanam atau yang menyiram. Tapi si penting i jenda e me kapen si peturahsa. Gelahna ula kita terlalu mengidolaken sekalak jelma, hilang kemuliaan gelar Dibata i bas pendahin sekalak jelma e. Iangkatken Paulus i jenda, apapun yang kami lakukan, baik yang menanam ataupun yang menyiram, agar tumbuh, tapi si penting tetap je yang menjadi prioritas dan tokoh utama adalah si mpeturahsa. Ise? Dibata. E maka selaku serayan Tuhan, apapun kemampuan dan bagaimanapun hebatnya dia dalam pelayanan, jangan sempat gelar serayan Tuhan e si ermulia. Tapi i bas dahin serayan Tuhan e, gelar Dibata ermulia. Pendahinta i bas kita jadi aron Dibata, labo mencuri atau mengambil kemuliaan Tuhan di dalam diri kita, tapi justru arah kai si dahiken kita, kemuliaan Dibata je terangkat dingen teridah. Enda me si ikataken Paulus man perpulungen i Korinti. Kerina si ndahiken dahin Dibata e, sekecil apapun yang boleh kita lakukan dalam pekerjaan Tuhan, kerina upahta bas Dibata nari. Gelah ula kalak si erdahin guna Tuhan mengejar upah, mengejar popularitas ras si debanna. Tapi sebanyak apapun yang kita lakukan dan sekecil apapun yang kita lakukan, semua itu untuk memuliakan nama Bapa di sorga di dalam dunia ini dan pekerjaan kita. E maka selaku serayan Dibata iangkatken Paulus antara Paulus dan Apolos itu adalah bukan menekankan kehebatan mereka masing-masing, tapi justru mereka sebagai aron. Adi aron i jenda berarti pekerjaan itu uga pe enda gegehna, uga pe enda lemahna, tapi sama-sama memiliki tanggung jawab guna ndahiken dahin e. Sebab dahin si man dahin e, e me kap dahin Dibata. Jadi la lit kita jenda mengejar agar orang mengenal saya, tapi agar orang mengenal Tuhan melalui dahin Dibata si idahiken kita. Alu bage, i bas kita ngorati kata enda, kekelengen kami kerina. I bas ndahiken dahin Dibata e labo terdahiken sada atau dua kalak, bahkan lima orang. Tapi melibatkan banyak orang rikutken pemere Dibata i bas kegeluhenta, perlu sirasken ndahiken dahin Dibata e. Sebab i bas ndahiken dahin Dibata e, semakin banyak jiwa orang terpanggil untuk memberi diri dan kemampuannya melayani Tuhan. Semakin teridah gelar Dibata si mbelin e, kuasa Dibata si mbelin e, ermulia i bas kerina dahin si ilakoken kita. Mbelang man peranin, tapi kurang siranisa pe. Ula kita si panjang punjuten, tapi justru kita memberi diri kita si sampat-sampaten, la banci kita menganggap dirita si paling hebat, si paling pintar, la banci kita egois, tapi alu kekelengen dan penuh tanggung jawab, memiliki kerinduan jiwa pelayanan e menggelora di dalam hati kita. Menjadi sada tim kita kerina ndahiken dahin Dibata e. Aron Dibata e sada tujunna, la teridah apai si la beluh, la teridah apai si jago, la teridah apai si lemah, la teridah apai si megegeh, tapi sada tim e solid ia memiliki tujuan yang sama, erdahin erpalasken keleng ate Dibata si ngerakut kinirsadan aron e, gelah seh ku bas tujun ndahiken dahin Dibata i bas kegeluhenta. E maka man banta kita kerina, sebagai anak-anak Dibata, berikan potensi dan kemampuan kita untuk ndahiken dahin Tuhan. Ula simpan, ula buniken, ula tidak peduli, ula kem saja, tapi berilah, asahlah. Ketika kita mengasah kemampuan kita, di situlah kita tahu kita bisa melakukan satu hal untuk melakukan pekerjaan Tuhan. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, lit dua si menjadi diskusita. Ogeken kami si pertama. Kai ertina tema sada aron ndahiken dahin Dibata? Sada aron ndahiken dahin Dibata si pertama lebe artina emkapen lit sada proyek besar, e me kap dahin Dibata. Guna ndahiken dahin Dibata e, Ia si mada dahin, kam ras aku diperlukan menjadi satu tim, sada aron i bas ndahikenca. Engkai maka perlu satu tim? Karena kita sudah memiliki kemampuan untuk ikut ambil bagian i bas ndahiken dahin Tuhan e. Jadi adi enggo lit bereken Dibata kemampuanta, ula kita la mpergunaken kemampuan e. Mari sidahiken, adi kam ras aku ikut kita ndahiken dahin e, sirasken kerinana, teridah bekas pendahinta enda, teridah ermulia gelar Dibata arah dahin si ilakoken kita e. Nomor dua, turiken pengalamenta i bas muat bagin ndahiken dahin Dibata. Pengalaman pasti ada. Adi pengalamenndu ras pengalamanku tentu beda. Tapi kai pe pengalamenta i bas kita ndahiken dahin Dibata e, kita tetap memiliki pengalaman bahwa kita perlu dukungan orang lain i bas ndahiken dahin Dibata. Kita tidak bisa tunggal mengerjakan pekerjaan Tuhan karena kita memiliki keterbatasan. E maka i bas keterbatasenta enda, temanta ka lit ka kemampunna, radu ras kita bersama mengerjakan pelayanan Tuhan e, megegeh adi kam ras aku, kita kerina sada tujunta, sada dahinta, ndahiken dahin Dibata. Pengalaman itu biarlah itu menjadi kekuatan bagi kita. Kalak si megikenca pe menjadi penyemangat bagi dia, kam si nuriken pengalaman e pe menjadi kesaksian si menguatken kam untuk berbuat yang lebih lagi untuk melayani Tuhan. Enda me kata Dibata si menjadi bahan perenungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Melala kekurangenna, ayo sempurnakan i bas kita ngikuti bahan PJJ-nta minggu enda. Tetap semangat kekelengen kami. Salam mejuah-juah, salam ate keleng. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Ajarindu kami tetap i bas geluh kami, Tuhan, malem kel ate kami. Bahan maka kataNdu enda jadi pembimbing penuntun hidup kami, gelah i bas kami jadi sada aron i bas ndahiken dahin Tuhan e, la lit dahin Tuhan si la terdungi kami, sebab rasken kami kal kerina guna ndahiken dahinNdu e, o Bapa. Enda me pengarapen kami, i bas kesempurnan si berekenNdu man kami, bujur Tuhan, i bas Kristus kami erpengendes. Amin.